Wikan bali dia masang mik. Ampun uning ini pergi nu énép-énép. Ampun énép. Malih bos medal pergi nu tegah-tegah, malih tegah. Mun jadiné nak miké pun pas. Kalau nak tiang salah nulis. Lédang aman kan. Kalau mau tiang boleh bau pesu. Niki bapak tukang syuting bengong kadang. Pasti Pak berpikir, apa pesuné jelema apa magic dia? Nah, ya, puniki kawéntenané tiang ayah. Napi malih Pak niki sekobongnya sami yang bengong. Mboten niki? Gedé enak gedé. Malih bidang ya nampun raga kirim ke Bangli. Kerjaan tiang di penganyutan. Tapi malih paet. Gitu, tunggu-tunggu muloké. Dong. Bawa neboké nak bajang ké. Dong. Tawang tiang. Pasti ada maksud. Kura-kura dari Cina makanannya ikan teri satu ini. Pada pura-pura menghina padahal cintanya setengah mati gitu loh. Ini kan ada tiang kan lah kena itu. Lagane dong belum tentu oke itu. Ampun ada dari tiang salam kami aku tak pada sama melingin. Niki ibu tiang. Ada tiang nggih monggo akéh tiang pemirsain. Ampun jatine tiang ampun berpikir dengan uling telung tanggal 12. Terkayang bagi ke batang nyuk. Aduh, iya mungkin medahar. Bangun sing hidangan. Iki yang carane macan ngayah di batang nyuk menyendikan menglembin 3 kilo. Begitu mulane sebelum ni tiang ke ngayah mriki duit. Oh, timbangan tiang 65. Ampun kénten sai tiang mambuh. Mambuh. Dunia ampun akan ngayah mriki jani bakal karihan, jani ngayah temuin. Coba matimbang pun nyak turun. Mulane 65 dunia tiang matimbang, ampun nyak turun 5 kilo. Ulian 65 ne dadi 70. Sampun beli motor, sampun sapu ring pecalang. Ratu perginan kan iki. Oh. Hei. Malih niki puniki ramene mobil mengacak. Niki apa kurang ajar niki? Berikut, berikut. Nggih, nggih. Penampilan pertama harus menarik kan? Apa kita Marianta? Jalan ganteng. Hitam manis. Pada ngejengit gigi dengan putih. Ampura tiang itu. Ya nak dong bulan kénten magenep-genep katuran. Padahal tiang dok yang ragane. Jalan tapi hilang. Yang biasanya tiang cuma berjalan pakai ngalangnya kejuang, kejuang, kejuang. Wau kan ling. Wau don uli mobil, nyemak tas, pecalangan dari lecak, lecak. Kadang minum enak berjalan dolen dia, berdolen dia. Dia lecak, lecak, pecalang dia lecak, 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 lecak. Berjalan berhenti, batisnya berjalan, nyak apa? Munyi, cak, cik, cak, jok, cak, cik, cak. Aduh, ampun kénten niki anu, yang kenal itu. Kaya kok mriki di keluarga namanya, nggih. Durung ten kita negak sampun nanya itu. Yang pergi nu mau ngajak dulu ke ruang nari, cen wedang. Ampun, ini pergi nu mokok-mokok. Pintu nas wedang ratu. Jang makilit di bawah. Bang, nah. Usan tunas wedange buka, jajo malih yang mau kesuat. Icen jajo. Tebih kan jajo roki ni asa kemudian. Biasanya yang ayah bikin pun bagian pasar pasti jajo yang enak kan. Oh, pun kesusu pengenang aja rasanya. Durung kinyuk apa sih? Ini apa bolongan? Eh, eh. Tapi Pak Pecalang, jajone nyangklak mriki, kenasan tiang dulu, aduh, ngamas nadi adenan. Gila. Oh, dia aku aja, no, kali-kali bikin kandang, jajone. Wong edan wedane tadi telah gelas kali bikin kandang. Pun pasrah ya. Kemudian penyebos ngayah, lamun misi mekening nih. Tiang jadi nih, pun bingung ya. Kita pasang aja roki, masang begitu, malah. Apa nama Iwan mau tiang? Ibu-ibu, Iwan, kata sangana. Dia sangana kali setia, dia lebihan napi uyah, apa? Lebihan gula manis. Yang pohon pahit. Mriki jak sios sangana. Jak kejut-kejut pengah-pengah. Jak nyerucut makejang ke tengah. Ampun, jangan dados pergi makan dados terang. Untuk napian pemberat dados pergi. Wedang durung kelas, sanganan durung kelas. Sampun wénten ajengan kata. Kota. Wedang pergi sareng sami durung sengaja. Kang Amin, iki nak. Kadi mangkene nak sami sios ngrasa penyungkan wonten tiyang iwang ngaturang ajengan. Becik Kang Amin nggih. Becik durane tiyang mriki Ratu. Niki ne matekep Aji Don wis ya. Nggih. Niki ne sing matekep be celeng. Nggih. Meniki ne matekep di kertas apa sing isi? Ampun, dadane titiang sareng sami. Titiang puniki butuh ngaturang ayah puniki. Titiang mau sampun, sampun napi antuk titiang, antuk dadane titiang sareng sami sampun lesu. Nyanggra, ayo kadi mangkin sampun napi antuk titiang. Mangda prasida titiang ngrerenanin kayun Ida Dane sareng sami, anggap menten titiang nak butuh ngaturang ayah puniki. Nika nyimayang iya, anak titiang ngaturang pangubakti, ngaturang ayah ring Ratu Ida Dane titiang sareng sami.